استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه. Dan kata Imam Al-Hasanul Basri radhiyallahu anhu, yaitu kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra'u. Tiap-tiap sembahyang, terutama terkhusus ibadah sholat, yang tiada hadir hati ketika sembahyang tadi kepada Allah Ta'ala di dalamnya sembahyang, maka sembahyang kita itu yaitu terlebih segera membawa kepada siksa. Kemungkinan besarnya bukan pahala yang kita dapat, malah kemungkinan besarnya yang kita dapat itu adalah siksa. Apabila hati kita dalam melaksanakan sholat itu kada ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak hal yang menyebabkan hati ini kada ingat lawan Allah Ta'ala. Pertama, nang menyebabkan hati kita itu kada ingat lawan Allah Ta'ala adalah bungul, tambuk, jahil, bodoh, terutama masalah tauhid, menuhankan dan ma'asa'akan zat Allah, sifat Allah, gawian Allah. Itu sebab pertama, jahil. Yang kedua, sebab kita lupa kepada Allah, hati kita ada pikiran lain. Ada pikiran lain yang mengganggu benar pikiran itu hingga kita ngalih benar ma'alih pikiran itu untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan saat kita berusaha mengingat pun si nang mengganggu ini
tetap memaksakan agar kita ingat lawan inya, kada ingat lawan Allah. Gangguan itu adalah duka cita, sedih, urusan dunia. Sedih dan duka cita urusan keduniaan, terpikir kita, utak kita ini tahu harus ingat lawan Tuhan natang sembahyang. Cuma inya memaksa kita untuk memikirkan inya, jadi kada lagi terpikirkan Allah Ta'alanya. Siang dan malam kita memang berpikiran tentang kayak apa supaya nyaman dunia, indah, sedih, dan sakit urusan dunia. Itu jadi utak nang dipikirkan beisi pul hati kita tadi. Pikiran tadi isinya hanya nang kayak penyaman di dunia, indah sakit. Jakanya tuh hendak sugih aja indah miskin, hendak sehat aja indah garing, hendak dipuji orang aja kada pun dihina orang. Di utak seberataan isinya hanya itu. Nah, lalu bakal ingat lawan Tuhan tadi kada kawal lagi. Lubang kumbang itu bila sudah diisi-isi ikung kumbang, itu kada kawal lagi kumbang lain masuk ke dalam lubang itu. Kenapa? Ya karena wadahnya seituannya. Nah, jadi sebelum kita membahas hati kita yang memang harus diisi untuk ingat kepada Allah, belajarlah tauhid sifat 20. 13 tahun masanya Nabi melajari sahabat-sahabat sidin, isinya hanya ketauhidan kepada Allah. Sebelum melajari sholat ketika Isra dan Mi'raj itu terjadi, para hijrah hanyar turun ayat perintah sholat, berwudu dan lain sebagainya. Kalau haji itu malah tahun kedua setelah hijrah. Artinya di Mekah itu banyak isinya tauhid melulu, agar sahabat Nabi ini menuhankan Allah dan sayang dan cinta kepada Allah. Hasilnya nang dilihat, nang didengar, nang dirasa hanya kisah Allah. Itu aja, lain kada. Melihat gawian sidin, nang didengar gawian sidin, nang dirasa gawian sidin, kisah sidin aja. Jadi utak orang ini berisi kisah Tuhan. Berpuluh-puluh tahun belajar sifat 20. Kita napa sekolah SD tugin berapa sekali seminggu, tugin jua kada jua sifat 20, tabasok jua sapat 20 iko nang lain-lain nggak maksudnya. Di pesantren bercampur. Jadi utak kita ini lawan Tuhan itu belum mengerti bujur, kada paham bujur. Kalau orang sudah paham, full isinya hatinya itu ma'rifat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi inya
melihat Allah di dalam makhluk, itu aja. Bukan Allahnya ada di dalam makhluk, hulul ngarannya, mustahil. Bukan Allah ia makhluk, ittihad ngarannya, mustahil. Allah makhluk. Cuma Allahnya tadi kada kawa kelihatan. Mukhalafatuhu ta'ala lil wadas. Lalu nampak zahir dan nyata Allah tadi kisah sidin, kisah pemurah sidin, kisah sugih sidin, kisah baikan sidin, kisah apa-apa sidinai di dalam makhluk yang diulahnya. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalq. Aku seperti peti benda yang rahasia, kanzan makhfiyan, seperti nang kaya. Fa ahbabtu an u'rafa, aku kepingin untuk dikenal kisahku, kisah aku kuasa, kisah aku pemurah, kisah aku baikan, kisah ini kisah itu tentang diriku. Fa khalaqtul khalq, lalu kuulahlah yang namanya makhluk. Maka nampak dan jelaslah Allah Ta'ala itu ceritranya di dalam makhluk. Titik. Ini namanya iman. Ini namanya tauhid. Yang kedua, yang bikin hati ini bisa ingat kepada Allah adalah mengamalkan rukun iman yang keenam sebagai kesempurnaan seluruh rukun iman itu sendiri. Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada kiamat, ya kan? Percaya kepada terakhir yang enam, qada dan qadar. Jadi percaya kepada Allah kadar diterima kalau orang itu kadar ridho dengan qada dan qadar. Percaya kepada malaikat tuh kadar diterima kalau kadar ridho dengan qada dan qadar. Percaya kepada Rasul dan Nabi kadar diterima kalau orang itu kadar ridho dengan qada dan qadar. Percaya kepada kitab-kitab yang diturunkan kadar diterima kecuali ridho dengan qada dan qadar. Percaya dengan hari kiamat yang kelima tidak akan diterima kalau orang itu kadar ridho dengan qada dan qadar. Maksud ridho di sini dengan qada dan qadar urusan keduniaan maksudnya. Itu dulu tuh. Sehat lawan garing, apalagi sugih lawan miskin, ya kan? Apalagi pujian lawan hinaan, ya kan? Apa-apa nih nang ada nih tentang liku-liku nang ngarannya dunia. Inya wajib ridho dengan itu semua. Nang ditakdirkan miskin ridho, nang ditakdirkan sugih ridho. Ini kisah dunia wara. Nang ditakdirkan sehat ridho. Ini bab ridhonya. Kalau berobat tuh lain bab. Ini ridhonya dulu. Ditakdirkan sehat ridho. Hidup ditakdirkan dihina orang aja ridho. Iya kan? Ada kitab khusus
tafrijul kurub wa tafrihul qulub, yang membahas masalah bagaimana hati ini bisa senang agar saat beribadat kawa ingat kepada Allah. Di situ dijelaskan sakitnya hati itu disebabkan karena kada bisa belum ridho, kada bisa mengerti lawan Tuhan, belum bisa husnudzon lawan Tuhan, belum bisa. Gara-gara itu lalu ubahnya kejadian dunia ini membuat inya sedih, membuat inya sakit hati. Ia nang sembahyang zuhur 8 rakaat, ia nang baca yasin tepuntal-puntal, disebabkan hatinya ini, pikirannya ini terganggu oleh kejadian dunia. Dunia. Jelaskan dulu tak penyebabnya, kita cari penyebab dulu. Jangan membahas kayak apa ingatnya. Ini sabab kadi ingat ini nang apa gerang bungol itu nyata sudah. Nang kedua kada ridho dengan qada dan qadar. Banyak kayak orang nang berusaha kada sing sugihan, ada nang pina santai aja sugih, ada nang unjunan tuh larang, nelonnya larang kasing dapatan. Ini bilah lidi aja matok, ya kan? Artinya takdirnya tah. Nah, penyebab jadi sampai otak kita ini terganggu, hati kita ini terganggu, konslet, karena kada bisi riba, kada bisi mengerti, kada bisi husnudzon. Ini nang molah daur. Nah, supaya beisi, lalu kita harus mengaji, memperdalam masalah Tuhan Allah. Sidin itu begawi selalu baik dan bagus aja, ada hikmatnya. Minto dulu. Tuhok aja panggil sudah bawa obat, kita pikir masih ngampi. Ayo tuh habis rumah sakit dimasuki, kecuali rumah sakit besalin kan deh. Nang kada dimasuki, tapi kada mau ampih juga dari. Mbah. Jadi masuk rumah sakit pertama ini syariat hati pang ridho aja digaringakan Tuhan. Kada kawa dihual-hual Tuhan. Masuk rumah sakit kedua pulang kata pejagari, kada kawa disesalahkan Tuhan, kada kawa nang dihual-hual Tuhan. Kenapa jadi pen kayak ini Tuhan? Kenapa jadi pen menggaringakan ulun Tuhan? Kada kawa. Masuk rumah sakit ketiga pulang, kada kawa juga dihual-hual. Pada nggih ulun riba, ulun mengerti pian ni menggaringakan ni hak pian. Kada kawa disesalahkan pian. Ini HP nah. Ala. Aku bariakan lawan Habib hakko. Aku kada bariakan bang. Napa? Hakko jual lah. Kubariakan hakko. Kada kubariakan bang. Hak. Jadi Habib kapingin lawan HP nah. Jadi berdoa Habib, mudahan guru menjulung, mudahan guru menjulung. Pokok hati ini dikuasai sudah oleh hendak kepingin. Lalu kada kujulung. Jadi jar Habib, kenapa pian kada menjulun lawan ulun, kada membariakan lawan ulun? Kada kok. Kenapa nang bujurnya jena pian nena jar Habib kada menjulung lawan ulun, kenapa? Kada hendak punarai. Alasannya tah nang supaya ulun bisa masuk logika ulun. Kada hendak punarai. Bah ya Habib berduaan lah guru kita nanya.
supaya pikiran ulun tenang, hati ulun tenang. Ulun betakun nabi hipannya pian jadi kada membariakan lawan ulun, kenapa gerang? Kada aja. Kenapa? Kada hendak beneran. Salah lah kok. Salah ada? Kada salah. Sedih Habib, menangis. Kenapa? Karena Sidin kehandakan. Karena Sidin sudah menghayal-hayal HP ini dapat Sidin. Lalu pas aku kada menjulung siup. Lalu betakun Sidin sadar, kenapa pian kada njulung kada membariakan HP lon ulun? Kada aja kok. Nang bujurnya nyana kada aja. Sebuting barang dulu alasan nang jadi pen kada membari ulun kenapa? Kada aja. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Jangan pernah kita bertanya kenapa Allah begitu. Ya Tuhan, dinda sukan bagawi muka toko bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina. Kalau anu neka kunci toko bisa sapu Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Sore kada pecah bujang, ada payung, ada nanti higani guring jadi baik guring gina. Paji. Barang pian ini berapa paji? 50.000. Babijim aja jual apa babijim? Sidin gin mandak 50.000 andakan tinggi. Pokoknya pada 30 aja. Orang mohon guring digarakkan. 50.000 Sidin. Jadi paji aja takjut Sidin nah mancap. Berapa cak? 5 kudi. Wah, bungkusan Sidin. Guring. Ada ning ini diskon. Silahkan beli diskon 50%. Kada tenang singgah. Lalu menghwal Tuhan sini tuman. Modelnya pian tuh pilih. Ini guring pian bare. Ulun nang kuciak. Kada pian bare. Kenapa? Dindah itu. Tuhan bujur Bapak Nder. Nang bujurnya alasannya apa gerang? Unda indah. Kenapa itu dibarek? Hendak. Serah unda hendak memberi nang itu. Dindah memberi nyawa. Kenapa jadi gitu? Unda indah. Behimat jika mengarasi nang menang siapa? Salahlah Tuhan bindah tadi. Mampukah kita menerima indahnya Allah? Yang disunatkan kita tiap pagi ngomong raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasul. Yang dibaca 3 kali isukan dengan harapan Allah ridha kepada kita ridha kepada Allah. Allah ridha kepada kita karena kita ngerti sama Allah. Jadi ngerti dulu. Ilah bujur jua sarah si dinai kawin 20 tahun sudah kada suah betianan nang laki. Nang bini ada suah jua betianan betakun nelon Tuhan. Kenapa jadi sampai bini ulun gak ada betianan Tuhan? Dinda juran alasannya jana Tuhan nang masuk logika ulun unda indah itu pangdah itu masuk aja logika nyawa unda indah kada paham ulun nah dasar kada pemahaman di Tuhan dasar kada pemahaman itu hak unda. Apa ngarannya hak pribadi itu Beb? Kita ini tidak paham Beb. Hak prerogatif apa? Hak prioritas apa?
Pokoknya nang kada kawa diganggu gugat dah. Berhak memberikan izin, memberikan kada si ikong itu aja. Nah pangarannya bahasa Indonesianya tuh. Pokoknya sidin haja itu aja. Paham ya lah? Biar kada usah bahasanya, kada usah. Dindah. Bener. Ini nah, anakku sarusakan nggak pengajian, anak ada. Serah wae. Kenapa jadi fans stop bro? Aku hendak. Nah alasannya aja itu guru nama masuk akal. Aku hendak empet aja kok. Atau pas Isa sudah misalnya terus gini dulu aja kok. Kenapa pian terus maka Isa sudah. Aku hendak aja kok. Kau lagi kemahuan. Salah apa kok? Ini kita lawan Tuhan lah. Kita lawan kawan jangan kayak itu pintar lah. Ini kita memahami Tuhan. Nah, manakala kita ngerti begitu Tuhan berbuat, akhirnya paling tidak kita husnudzon. Allah menghendaki seperti itu, di balik itu pasti ada kebaikan. Bujur kada? Karena setiap kejadian pasti di balik itu ada baras. Di balik, Bang. Ayo, kayak apa latihan hati? Cari hari ini dapat 20.000 aja. Raditu billahi rabba bil islami dina. Apa nanti huwal lo Tuhan? Kenapa Tuhan dia pengen memberi lu 20, ada yang itu 50, belain lalu dindah. Tuhan, bari pangolon 50 isok insyaallah aja Tuhan. Ini sambil bergaya lah. Artinya kita harus ngerti Tuhan, jangan Tuhan yang ngerti kita. Ini dulu. Jadi hati ini bisa mengerti kala digaringkan Tuhan raditu billahi rabba wa bil islami dina. Husnudzon paling ada. Lalu sembahyang hatan garing nyaman, beribadat hatan garing nyaman. Nya awak aja nang garing hati sehat. Harta aja nang miskin hati sugih lo nyaman Maka nang itu tujuan yang dicari. Ujar orang wahine kekayaan bukan kekayaan harta tapi kekayaan hati. Bujogang. Yalah. Nah, sudah juga dicari duit itu sudah. Betoko sudah. Ada nang sikong nang ini buhuma, ada nang sikong nang ini macam-macam sudah. Cuma nangaran takodir tadi. Apa jar anak muda apa jar kita berencana Allah juga yang menentukan. Wih, kau kembang aku kembang. Apalagi jadi kita paling kada pulang sangka baik jualan orang-orang saleh. Oh berarti bujur sih dintu kada berdusta. Bujur garingnya menyeraput tapi kawah hati kada garing. Yakin kita kawah jadi kita si dintu kawah. Kenapa? Karena kita sedikit memahami orang mengerti sama Allah akan hinip. Mengerti panggalu hinip. Nyelang kada mengerti ini namang berunum. Mbak datang ke bengkel cocok kurang ben tadi lawan bilah korek kape mbak di kompa tadi culuk kurang ke banyu baburinik cocok mun mengerti ini pak broko aja mas santai mengerti entah anak ada mengerti bungolnya unda kesini menambal ban bungolnya kenapa nyoluangnya pulang nyoni bisa kan ada beta tambal jar nah aja tukang tambal nyawa kanang bungol unda kanang bungol nyawa kanang bungol unda kanang bungol bilangnya bungol ngomong gerunum aja tak ini bila gerunum tuh menunjukkan bungolnya. Nah jadi akhirnya kita urusan dunia ini urusan dunia hendaklah kita ridha. Arti ridha paling kada hinip. Caranya husnudzon aja. Tapi sudah berusaha lah berusaha sudah
Jerurang bahari tak kawai nangaran kada jodoh hati makam cilaka jen muntong nah hapang bapender nangaran kada jodoh kada kawai riba ay aku lawan Allah Ta'ala di hati makam cilaka bangsa kurang ajar hantu dasar utak tambunau jangan kurang hati nang iyanya ya kok nah maka bila hati ranai sembahyang ini lalu kawa mengingat Tuhan mun hati ini kipuh lalu kayak apa nama ingat Tuhan jadi khusyuk itu kada akan didapat mun urangnya jahil lawan Tuhan dan hatinya belum kawa ridho lawan qada dan qadar ya kah tu jalan ngarannya tu langkah ngarannya jadi soal praktek kena gampang insyaallah ku praktekakan tapi ini hati ini kalau dipraktekakan mun kada masing-masing na mempraktekkan karena kawa masing-masing di dalam keadaan diri masing-masing karena kawa nang berdagang nang di kantor nang di rumah nang di perumahan nasib kada sama nasib kada sama maka ciri Allah ridha tuh kita ridha berarti bila kita kada ridha Allah muar itu aja tahu lah ikam Allah tuh ridha kada lawan kita cirinya sebutin aja kita ridha lawan Allah ridha bila kita muar Allah muar dalilnya radhiyallahu anhum kenapa waradu an Allah ridha kepada mereka karena mereka ridha kepada Allah dan lana anum maneh nang kuliah bujur bajan belok kuliah nang sekolah bujur sekolah nang begawi ya begawilah sewajar-wajarnya kada kawai nasib pang kada kau dia apa-apai kan aja pintar kayak apa aja bisa aja kada naik pas ulangan hilang ingatan kata orang jawab soal ya Pak ini otak heng jadi titel SE sarjana ekonomi berjualan nggak dapet payu ada yang ini kada bisi titel payu inya masalahnya ini Tuhan hendak ada Tuhan lalu di dalam Asmaul Husna yang 99 itu kuncinya disimpulkan jadi dua ngaran Tuhan mu'ti ngaran Tuhan mani itu aja lagi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudus dan seterusnya amaliyahnya hari-hari itu dua tuh aja lagi Allah itu orangnya nampak bangaran memberi lawan kada jadi karena datang nikmat ngaran Tuhan mu'ti ngarannya datang kada di barisiden mane ngarannya nah mane lawan mu'ti ini nampak kedua-duanya ya adalah siden nah iya nam tadi indah gitu dawai ngalih sudah mentuan indah nih kami alih benar mak jan pon lun main kawin apa alasan pian kada ya karena hak unda mengawinakannya bila janda kawin bila janda kada mau mamane kalau betagar itu urusan unda nyawa betagar kada kah pokoknya janda janda kada ma sadangnya ma sudah ada mah bayangan pilihan mai terserah nyawa juga dulu bedadas cuma izin dulu lo nunda salah nyawa apa kerang bebayang-bayangan itu orang takuni unda dulu miji ini kada hanya cari bayangan ini mencari bayangan dahulu hanya minta izin nunda salah siapa salah nyawa salah ulun pang cuma izin nih pang mah pokoknya kada mah hajat golon mah aja semua hajat 1000 rakaat lindah hanya ridha yang bikin tersenyum hanya ridha yang bikin tersenyum nah jadi lalu bila sudah hati lawan Tuhan ma'rifat hati husnudzon dan ridha insyaallah sembahyang tadi lalu kawa dibimbingakan untuk khusyuk
Kalau nya lawan Tuhan kada pinandu, hati pulang ke situ kemari kayak apa? Nang tukang lajari ditangkap sana lapas, buka pulang ke situnya, buka pulang abutnya sahinya aja, kasih dapatan na pulang. Kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ila al-uqubati asra'u. Tiap-tiap sembahyang yang tiada hadir hati kepada Allah Ta'ala di dalamnya, maka yaitu terlebih segera membawa kepada siksa. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yusalli as-salata fala yuktabu lahu sudusuha wala ushruha wa innama yuktabu lil abdi min salatihi ma aqala minha. Bahwasanya seorang hamba bersungguh-sungguh berbuat sembahyang, maka tiada disuratkan baginya daripada pahalanya itu 1/6 gin kada, dan tiada 1/10 gin kada, sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Ta'ala. Dan hanya sesungguhnya disuratkan bagi hamba itu daripada pahala sembahyang barang yang hadir pada akalnya, hatinya daripada sembahyang itu, yakni hadir hatinya kepada Allah serta khusyuk. Karena makna aqol dan makna qalbun itu satu jua. Qalbun ya aqlun, aqlun ya qalbun, ya kan? Rohon, aqlun, nafsun itu semuanya adalah bimaknan wahid. Jadi aqlun, nafsun, ruhun, qalbun, keempat kata ini maknanya qalbun dalam tasawuf. Satu jua. Nah, jadi alhamdulillah kita dapat ilmu penyebab daripada kita kada khusyuk itu jahil terhadap tauhid. Nang kedua, hati kita ini model ada gurunum-gurunum lagi lawan Tuhan. Kada ridha dengan qadha dan qadar urusan keduniaan. Kadar ridha dan gurunum-gurunum itulah yang membikin hati kita kada kawa bujur khusyuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan sebab itu hendaklah kita supaya khusyuk hati kepada Allah, tauhid dilajarakan, kemudian hati tadi begamak untuk mengerti memang hak Allah untuk iya, memang haknya Allah untuk tidak. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Akhirnya setidak-tidaknya husnuzan kepada Allah. Maka dari karena itu iman nang rukunnya 6 buting itu diperkuat, ditambah-tambah kuat iman itu dengan amalan husnuzan billah, husnuzan bin nabi, husnuzan bil wali, husnuzan bin nas wa bil makhluk ajma'in. Ini aja dulu. Nah, ini ada undangan acara maulid kepada sekalian